Esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye Seytakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Koronavirus hastalığı tibbiy hadimlerniñ balalarına yuqtı. Pandemiya devirinde qırımlı iş adamları devletten nasıl yardım elde ettiler? Aqmescitniñ ekinci sanlı loqsahanesi evelki iş cedveline qayttı. Qırımda ayvanlar içün piçen azırlap başladılar. Rusiye özüni episi kerekli aşayt mahsulatlarınen temin ete, yavaş-yavaş büyük bazar seviyesine çıqa ve bir sıra pozitsiyalarğa köre eksportörlarnıñ sayısına kire. Bu aqta Vladimir Putin köy hocalığı ve aşayt sanayı saalarınıñ vaziyeti boyunca keçirilgen toplaşuvda bildirdi. Soñki yıllarda agrosanayı kompleksi köterildi, o, özüvini tezleştirdi, zemaneviy yüksek tehnologik ve keyfiyetli imkânlarını qaviyleştirdi. Сегодня в непростых условиях, в которых оказалась российская мировая экономика, важно сохранить набранную динамику в АПК. Уверенность наших аграриев в стабильной работе, устойчивость кооперационных связей отрасли. Нужно надежно обеспечить собственный внутренний рынок и оценить, использовать те возможности, которые открываются сейчас для наших компаний, включая, конечно, экспорт продукции. Toplaşuvda Qırım yolbaşçısı da iştirak etti. Sergey Aksönov haber etkenine köre, bugün agrosanayı kompleksi saasında devlet desteginiñ 35 çaresi bar. Bu sene onıñ kölemi aman-aman üç milliard rublege yetecek. Bu seneniñ başından berli bizim köy hocalıq istisalcılarımız 60 dane köy tehnika nushasını imtiyazlar programması boyunca satın aldı. Oña 154 million ruble masraf etildi. Umumen seneniñ soñunace daa 400 tehnika nushasını satın almağa planlaştıramız. Soñki sutka devamında Qırımda koronavirus hastalığı daa on beş adamğa yuqtı. Pandemiya başlanğan vaqtından berli üç yüzden ziyade adam hastalandı. Tafsilâtlar levhamızda. Alla Kurtiyepova urba tükânında futbolkalarnı asa. Samoizolâtsiyadan soñ mayısnıñ on sekizinden tükân kene de çalışıp başladı. Onıñ aytqanına köre, birinci künden müşteriler çoq. Сегодня в связи с погодой как-то вот людей у нас поменьше. А так соблюдаем все нормы, у нас дезинфекция полностью есть, везде написаны. Есть объявление, что у нас масочный режим в магазине действует, без масок мы никого не отпускаем, так как очень строго к этому. Qırımda aftanıñ başından berli müessiselerniñ ekseriyeti çalışıp başladı, amma çalışqanlar sırasına turizm, cemaat aşap içken yerler ve medeniyet saası kirmey. Bala parkında ayvanat bağçası ve attraktsionlar evelki kibi qapalı. Kovid hastalığını tez belgilemek içün Qırım akimiyeti 25 biñ test satın alacaq. Мы вчера договорились с производителями тестов новых, в данном случае я вчера созвонился с э, собственниками предприятий, которые выпускают в столице данные тесты. Значит, новый тест уже подтверждено и Роспотребнадзором, и Минздравом в данном случае, то есть как бы его эффективность 15 минут от момента взятия пробы, то есть как бы кровь из пальца получается, то есть как бы полностью очень простая система взаимодействия. То есть данная ситуация, вот мы завтра договариваемся, то есть будем э, заключать там соглашение э, с компанией-поставщиком. Yañı ekspress-testler satın alınuvı yarımadamızda turizmni tezce canlandırmağa imkân berecek. Yavaş-yavaş er alışıqlı yaşayışqa qayta. Çoqusılar endi işke çıqtılar. Areket çoqlaştı. Yollarda kene de tıqanıqlar peyda oldı. Cemaat naqliyatı de evelki kibi qatnay. Pandemiya ise iç keri qaytmay. Operativ ştabnıñ soñki malümatına köre, keçken sutka devamında Qırımda daa 15 adam koronavirusnen hastalandı. 10 человек э, город Саки, там ряд известных очагов, 3 Евпатория, 2 город Симферополь. Saq rayonında hastalıq tibbiy hadimlerniñ balalarına yuqtı. Rospotrebnadzor idaresi bergen malümatqa köre, olarnı Cumhuriy bala infektsion hastahanesine yolladılar. Это дети 17 лет, это контактные по семейным очагам, по э, медицинским работникам Сакской районной больницы. Выявлены тоже на 10 сутки, находились в обсервации. Pandemiya başlağandan berli Qırımda umumen 300-den ziyade hasta qayd olundı. 130-ğa yaqın kişi tedaviylendi. 9 hasta vefat etti. Fatime Seydametova, Sevilya Memetova, Ramazan Alivapov, Millet içün. Bugün Qırım Devlet Şurası öz 6 yıllığını qayd ete. Bu vaqıt devamında o cumhuriyetniñ uquqiy bazasını mükemmelleştirilüvi boyunca qıyın vazifelerini çeze. Stabillikni temin ete, büyük diqqat yaş nesilge ve federal mebuslarnen qarşılıqlı bağ tizilmesine ayırıla. Ну, я хочу, во-первых, воспользоваться случаем, поздравить всех. Крымчан, всех коллег этого созыва, вообще всех парламентариев, кто когда-либо был крымским парламентарием, с Днем Государственного Совета. Это для, ну, для меня лично это очень серьезный праздник. Вся моя судьба последних 10 лет связана с этим зданием. Оставили за собой полномочия, связанные как представительный орган. И имея вот эти полномочия, мы сегодня можем сказать, что на счету Государственного Совета не, не просто какие-то ну, приемы, только лишь приемы граждан, то, то, чем мы могли располагать, или принятие каких-то постановлений, которые особо-то не, приним, не, не влияли на жизнь Крыма, потому что все вопросы решались там в Киеве и так далее. Сегодня мы можем с гордостью сказать о десятках законодательных инициатив, которые направлены в Государственную Думу Российской Федерации и приняты в качестве законов. Akimiyet qırımlı iş adamlarına subsidiyalar bermek içün 147 million ruble ayırdı. Böyle destek çaresi kiçik ve orta bizneske qol tutmaq içün yaratıldı. Endi 15-ten ziyade iş buyurucı ariza yazdı. Aylıq tölenmesi içün subsidiyalarnı kim elde etkeni aqqında nevbetteki levhamıznı seyir etiñiz. Ayder Muradasilov aşhane içün detallerni paytahttaki tükânda sımarış etti. O mebel yasay, samoizolâtsiya vaqtında da çalışa. Знаете, в период пандемии даже был всплеск. Всплеск по заказам. Ну, многие люди, сидя дома, решили все-таки что-то в своей жизни изменить. Bu müessise biznes içün biznes sistemasında çalışa. Çeşit qısımları ve sımarış etilgen bütün mebelni yasay. Ceryan aman-aman tolu şekilde avtomat tarzında çalışa. İşçiler maskalar kiyip çalışalar. Özara mesafe de qaldırıla. Операторы распила указывают станку, какую деталь пилить. Размеры все выставляются автоматически. Материал пилится в недоступной для человека зоне, то есть минимальное вмешательство человека. Soñra qısımlar bir qaç basamaq keçip soñki yolğa çıqalar. Uçan suvğa oşağan yerde olar kleynen boyalana. 16-миллиметровый МДФ материал покрывается клеем. Клей наносится из расчета 400 миллилитров на 1 квадратный метр. Благодаря этой вытяжке, которая за моей спиной, вода притягивает песчинки, крупинки и сам ПВХ-клей, и в цеху гораздо чище. ПВХ quruğanınen detalden artqaç plenka keçile. O temizlene, endi onı azır mahsulatlar anbarına yollaylar. Şeerde bu eñ büyük fabrika, mında yüzden ziyade adam çalışa. Daa yaqında eşyalar tozlanıp yata edi, mebel yapqanlar ise samoizolâtsiyada işsiz otura ediler. Müessise akimiyetten subsidiya elde etken soñ er kes işke çıqtı. Данная мера позволила нам аккумулировать те средства, которые у нас есть, на дальнейшее развитие. То есть то, без чего бизнес не может в принципе существовать. И вот в это непростое время, конечно, нам это очень помогло. Destek çaresi kiçik ve orta bizneske qol tutmaq içün qabul etildi. Samoizolâtsiya çareleri kirsetilgeninen 15 biñden ziyade adam tolu olmağan meşğullik rejiminde çalışa. Некоторые работодатели нас просто подают документы и говорят, вот, пожалуйста, предоставьте нам субсидии. Но при этом забывают, что в порядке говорится, что или работодатель создает у себя, или предоставляет другому работодателю, который может направить своих временных рабочих для работы в таких условиях. Subsidiyalarnı resmiyleştirmek içün 17 müessise ariza yazdı. Böyleliknen biñden ziyade adam iş yerlerinde qalacaq. Buña 147 million ruble ayırıldı. Tazminatnı elde etmek içün iş buyurucı yerli meşğuliyetlik merkezine muracaat etmesi yeterli. София Шукурова, Эльмаса Блакимова, Дмитрий Низовой, Millet içün. Qırımda köy hocalığı ayvanları içün yem azırlanıp başlandı. Fermalarğa iş ziyaretinen profil vezirliginiñ reberleri yetip bardılar. Olar yedeklerniñ kölemine qıymet kestiler. Curçı rayonından bizim televizion taqımımız da qayttı. Traktorlar silos bastıralar. Bu şırası çoq olğan faydalı yem. Bastırılğanı sebebinden qarımşıda ava qalmay ve şırası çıqa. Soñra onı plenkanen qapatalar ve fermentatsiya başlana. Yem partiyası endi bir aydan soñ azır olacaq. Agrariyler bunı qışqa qaldıracaqlar. Ayvan bütün ömür böyle yem aşay. Piçen, ot ve bürtüklikli ösümlikler qarışması. Sağılğan sığırlar içün esas yem çeşitidir. Fermada 6 biñge yaqın sığır bar. Bugünki künde yeşil yem yapmaq içün bir yarım biñ gektar arpa, tritikale, espartseta ve boğday oruldı. Поле у нас орошаемое, культура тритикале, прогнозируемая урожайность при уборке до 180 центнеров. То есть таким полям мы должны стремиться, такое мы должны видеть. Yem toplamaq içün tek bu sene Qırımnıñ eñ büyük ayvan asravcılıq müessisesi on beşten ziyade tehnika nushanı satın aldı. Olarnıñ yardımınen on bir biñge yaqın tonna taze yem azırlandı. В уборочной кампании участвуют более 30 видов техники. Это и комбайны кормоуборочные, это и трактора, которые, трактора с прицепами, вот, которые вы видите, которые вывозят зеленую массу, это трактора на трамбовке, косилки. Bu sene bereket bir gektardan 72 tsentnerni teşkil etti. Все работы по кормозаготовке на данном предприятии уже подходят к финалу. В дальнейшем работа будет по уже их консервации и перемещению на места хранения. Soñki basamaqta müessise 400 gektar yer ösümligini toplamaq kerek. Safiye Şukurova, Ruslan Minayev, Vitaliy Golubev, Millet içün. Aqmescitteki ekinci loqsahaneniñ qapuları episi Qırım sakinleri içün yañıdan açıldı. Mayısnıñ yigirmisinden başlap müessise ştat rejiminde çalışa, amma sıñırlar kirsetildi. Tafsilâtlar aqqında Naciye İsayeva tarif etecek. Просыпайся. Кушать пора. Давай, давай. Давай, давай. Polina Almuhamedova ve Aqmescitteki ekinci sanlı loqsahane içün üç kilo baht. Qadın içün bu birinci evlât. Tibbiy müessise içün de samoizolâtsiya rejiminden soñ birinci oldı. Счастье, конечно, большое, безусловно, для нас, для всех, для всей семьи. И счастье, что роддом открылся, наконец-таки. Мы ждали очень долго этого момента, не рождались. Polina mında tünevin tüşti. Qızı yarı gecede doğdı. Yaş ana öz bahtına inanıp olamay. До последнего не знали, ну, изначально планировали, а потом вся эта ситуация наша произошла, эпидемиологическая, все, конечно, упали духом, вот тут раз, и все произошло как надо. Ой, ты потекуси, потекуси, потекуси. М, Что там такое? Bu ise daa bir bebek betinde yengil tebessüm bar. Ana evlâdınıñ teren yuqusından qoruy. Qızçıq Bogdanovlar qorantasında ekinci bala oldı. Buña baqmadan ananıñ bahtı sıñırsız. Тут правда рождается счастье. Действительно. Очень ждали, очень, наверное, дождались, пока роддом наш родной откроется. Вот вчера первые родили после карантина. Yaş analarnıñ ve doğğan bebeklerniñ alını tolu ştat mütehassıslar baqa. Şimdi endi işke episi hadimler çıqtı. Здравствуйте. Екатерина, я ваш доктор палатный. Зовут меня Татьяна Сергеевна. Буду вами заниматься в послеродовом периоде. Ложитесь, посмотрим животик. Жалоб нет никаких? Mayısnıñ yigirmisinden başlap müessise ştat rejiminde çalışa. Bu vaqiağa em loqsa qadınlar, em de mütehassıslar quvandı. Şimdi eñ bilgili ekimlerniñ nezareti altında 13 qadın buluna. Большое спасибо нашему министру здравоохранения РК Чемоданову Игорю Геннадьевичу. Он для нас сделал 20 мая полноценным праздником. Это как наше новое рождение, наша новая жизнь. В наших стенах снова кричат дети, в наших стенах снова ходят женщины. Это не пустые палаты, не пустые коридоры, призраки, а это живой, дышащий родильный дом. Müessise aprelniñ altısından qapalı edi. Gospital kibi çalıştı. Mında tek COVID-19 hastalığı ceetinden şübeli hastalar qabul etildi. Episi ekimler tolu iş künü devamında çalıştılar. Lâkin karantin vaqtında mında tek üç hasta tüşti. Bu elverişli degil, dey loqsahaneniñ baş ekimi. У нас не было женщин, показанных по данному профилю. То есть те две женщины, которые у них были беременны и с пневмонией, они могли лечиться в обычных больницах, там, где лечатся пневмонией. Помощь акушерская гинекологическая была не нужна. Loqsahaneni bütünley temizlediler. Şimdi episi epidemik qaidelerine riayet eteler. Er saat odalarnı temizleyler. Er yerde dezinfektsiya vastaları bar. Qolçaqlar, sıcaq ölçüvi, mahsus halat ve bahilalar böyle qorçalav vastalar tek karantin rejimi sebebinden degil de er kün baqıla desek, yañlış olmaz. Yañı doğğan qadınlarğa iç bir kimseni kirsetmeyler. Ömür arqadaşınen doğuv da yasaq. Lâkin yañı qaideler vaqtınca. Olar koronavirus hastalığınen bağlı. Tezden yañı dünyalarnı evge tantanalı şekilde yollaycaqmız, dep ümüt ete hadimler. Naciye İsayeva, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Bugünge bu episi haberler Millet telekanalından ayırılmañız hayırlı aqşamlar.